สวัสดีครับวันนี้เรามาไลฟ์กันนะครับเรื่องของการเรียนต่อที่ประเทศแคนาดานะครับในเมืองที่ชื่อลอนดอนนะครับลอนดอนที่อยู่ในแคนาดานะครับอยู่ใน province ที่ชื่อออนทาริโอประเทศแคนาดาไม่ใช่ลอนดอนที่ UK นะครับซึ่งวันนี้เรามาไลฟ์กับคุณเจนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่บินมาจากประเทศแคนาดานะครับเพื่อมาแนะนำวิทยาลัยที่อยู่ในเมืองลอนดอนนะครับชื่อ Fanshawe College โลโก้อยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับFanshawe เป็นวิทยาลัยของรัฐนะครับที่เรียนจบแล้วขอ PGWP ได้นะครับสำหรับใครที่สนใจไปเรียนในแคนาดานะครับเพื่อเรียนจบแล้วทำงานรวมถึงโอกาสที่จะขอสถานะเป็น PR ในอนาคตผ่านการเรียนแล้วทำงานแล้วสมัครขอ PR เนี่ยFanshawe ก็เป็นวิทยาลัยที่จะตอบโจทย์เราเพราะว่าเป็น Public Institution ที่จบแล้วขอ PGWP ได้นะครับแล้วก็เปิดสอนหลักสูตรตั้งแต่ Certificate Diploma รวมถึง Bachelor Degree ที่เป็น Honor Bachelor Degree แล้วก็ Graduate Certificate ในหลากหลายสาขานะครับวันนี้เราจะมาคุยกันกับเจแล้วเราก็จะมาตอบคำถามหลายๆคำถามใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อยากแนะนำว่าสามารถที่จะแชร์ได้นะครับเผื่อให้เพื่อนๆได้รับฟังวันนี้นะครับเราจะคุยกันว่าFanshaweน่าสนใจอย่างไรมีโปรแกรมอะไรน่าสนใจบ้างนะครับการทำงานในแคนาดาระหว่างเรียนรวมถึงหลังเรียนจบแล้วก็คำถามต่างๆที่เรามีคำถามเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ระหว่างที่เราไลฟ์กันแล้วก็เดี๋ยวผมนะครับกันกับเจก็จะช่วยกันตอบให้นะครับในส่วนที่ตอบได้นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ Welcome Jay to our live studio. It's my pleasure. Thank you for inviting. Thank you. And before we get started with the Q&A session.Could you please help introduce yourself quickly so they know a bit about you and know about who they are listening to. All right. Hello, everyone. My name is Jay Park. I am the market leader for Korea, Japan, all of ASEAN region. And I have been working at Fanshawe 10 years now. And we have many talented students. So I hope you also interested in studying Fanshawe too.Mm-hmm. Okay, let's get started with the question that we ask everyone who come here. If they want to study in Canada or considering to study at Canada, what unique or why they want to consider Fanshawe College? Okay, of course you have to meet additional admission requirement. If you wanted to study 1-year certificate or 2-year diploma, 3-year advanced diploma or degree.You must to submit your high school transcript and graduate certificate. But if you want to study a postgraduate program, you have to submit your college or university transcript and diploma or degree. And also, Fanshawe College is one of the largest public institutions in Canada. And we have 43,000 part-time, full-time students are studying.7,500 international students from 104 different countries too. Mm-hmm. So we tried to recruit many international students because that is the Canada multicultural. We want you to have a lot of experience and learning different pronunciation and accent and respect each other. Then it will help you to get a part-time, full-time when you have a full-time job interview.And also, we provide a lot of student service. And we have immigration advisors, so we can help you to extend your study permit, apply PGWP, and we have a Fanshawe Care who will provide a medical insurance, dental, vision insurance. We also provide a free bus pass and airport pickup service at Toronto Airport. So after you arrive at Toronto Airport, you can also use our shuttle.From Toronto Airport to London. And we also have a Fanshawe Works. Fanshawe Works, we will invite panelists from our partner companies and alumni students. They are going to provide a lot of unique information to all of our new Fanshawe students who start the January, May, September intake. So we really consider international students who really wanted to success in Canada. And if you have a lot of any question,You can feel free to contact him or send me a message. Mm-hmm. Yeah. Thank you for a good overview of Fanshawe College. Fanshawe actually located in London, and that can be some advantage for students who want to be in Ontario, right?
would you want to mention a bit about London and benefit of studying at London? Okay, London is also one of the we are administrative city in Ontario. We are not a small city. We are medium size, which is comfortable. And we also have a lot of companies. We are close to America and a lot of big companies located in London. So you have a lot of chance to get part-time, full-time job. And also job salary is also good, depends on your program, but it is not really hard to find a job in London during you are studying at Fanshawe too. But you better to have a good English skill to get a job, which you can make it during you are studying at Fanshawe. And London, you can search on Google or everywhere. And London is the fourth fastest growing city in Canada. And London is the number one fast growing city in Ontario. So we have a lot of job opportunity. And last week, November 16, Ontario immigration updated. So you will also have additional benefit and additional point if you will study in London and working in London too. Yeah, so basically if they are in Ontario and they are going to apply for PR after they work when they hold a PGWP already, studying in London, they get extra point, right? Right. So that can be another benefit. And I believe another point you might have mentioned, but I want to emphasize is the living expense maybe. Oh, yeah. In comparison to bigger city, living expense in London can be much lower, right? Right. So at least 40% cheaper. So when our students rent one room, they usually pay $475 to $550. Is that studio or? No, it's just a share house. Okay. They have their own room in a share house. That is the difference. I know many Toronto students are sharing room, but we are not sharing room. So you can sleep whenever you want. You can focus on studying whenever you want to. So your, studying sleep will be higher quality. Okay. Later we'll talk about industry and jobs in London, but first let's move to the programs at Fanshawe College. I think we will start with graduate certificate programs, particularly for students who have bachelor degrees already. Maybe it will be interesting for them to hear. ก็ใครที่สนใจไปเรียนในออนทาริโอนะครับแล้วก็ไม่อยากอยู่ในเมืองใหญ่อย่างโทรอนโตเนี่ยก็คือได้ประหยัดค่าครองชีพเรียนจบแล้วได้ PGWP ถ้าเราจะสมัครขอ PR เมื่อทำงานในช่วงที่ถือ PGWP แล้วเนี่ยลอนดอนก็มี benefit อีกอย่างนึงก็คือมี extra point ให้สำหรับ OINP นะครับ Ontario Immigration Nominee Program เราก็จะได้คะแนนพิเศษเพิ่มเติมสำหรับการที่เราเรียนอยู่นอกเมืองGTA นะครับนอกเมือง Greater Toronto Area อยู่ที่ลอนดอนเนี่ยก็จะได้คะแนนพิเศษในการสมัครขอ PR ด้วยแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าคนที่จบป.ตรีแล้วกลุ่มแรกก่อนนะครับจบป.ตรีแล้วเนี่ยโดยเฉพาะแล้วจะไปเรียนต่อในแคนาดา Graduate Certificate ที่จะแนะนำเนี่ยมีอะไรบ้างเหตุผลหนึ่งที่จะแนะนำให้ดู Graduate Certificate เนี่ยเพราะว่ามันเป็นการเรียนในระดับที่อัปเกรดเนาะแต่มันก็ไม่ได้จำเป็นเสมอไปใครเปลี่ยนสายงานเดี๋ยวลองฟังเรื่องของCertificate Diploma อีกทีหนึ่งก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราโฟกัสเรื่อง Graduate Certificate ก่อนนะครับ I have mentioned briefly about why students who have a bachelor degree might want to consider grad certificate because it makes more sense from the visa point of view. But you want to add a bit more on why graduate certificate might be beneficial for them, or is there anything else you want to mention? Okay, so most likely degree students, I really recommend you to study higher education, not downgrade studying, because visa perspective, Canada prepare you to study higher education, not lower, because you already had a degree. So if you wanted to have a study permit, approval letter from Canada Immigration, you better to study postgraduate. And postgraduate program also have a lot of group discussion and project. And other country students will also have a degree and a lot of work experience. So during you have a group project with other country students, you will learn a lot of things from your classmate too. So if you really like to study your current degree program in Canada continuously, I truly recommend you to study postgraduate program
And postgraduate program have more seats available and also more programs diversity. So that is some of the benefit to study postgraduate program. I think graduate certificate from my point of view, it also emphasize on certain area too, right? It is specific, right? Right, It's more yes. specific. So it might be easier for them to get job because they are specialized. Right. And also reason why Canada also have a postgraduate program. So we also have a lot of secondary college university. So we can make graduate students who will be fresh employees. But there are not many seniors. That's why postgraduate program will be bridge foreign students to settle down in Canada. And we wanted to have foreigners, international students who already had a degree, higher education, and work experience. So they can manage their company too. So postgraduate is good. So and also many international students, especially in Asia and ASEAN, students think postgraduate is harder than studying diploma. Of course, it is. It's kind of like a college master, but because you have a lot of project and discussion. But it is not that much hard. So don't be scared. You can study. And also there are a lot of program coordinators and student success advisor and professors will support you to success your academic. So you don't have to scare before you start your program. ก็ graduate certificate เนี่ยจริงๆมันออกแบบมาสำหรับคนที่จบป.ตรีแล้วเนาะมันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสแล้วกันครับความเป็นไปได้เรื่องวีซ่าเพราะเราเรียนในระดับที่สูงขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ graduate certificate จะเรียนโดยที่เราทำเป็น group project ทำ discussion เยอะเราก็จะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของเพื่อนด้วยแล้วก็ graduate certificate ส่วนใหญ่เป็นหลักสูตรที่มันจะค่อนข้างเฉพาะเจาะจงและ specialize เนาะคนที่จบป.ตรีมาแล้วโดยเฉพาะทำงานมาแล้วเนี่ยเรามีประสบการณ์กับมีการศึกษาก่อนหน้าเนี่ยจะทำให้เราจบไปแล้วเราทำงานในระดับที่คิดว่าเลื่อนขึ้นไปเป็นระดับ managerial level คือระดับของการบริหารจัดการได้ไวขึ้นเนาะแล้วก็การที่เราทำงาน managerial level ก็หมายความว่าเราจะมีโอกาสต่างๆมากกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการค่าตอบแทนโอกาสในการสมัครขอ PR นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าครับว่าโปรแกรม graduate certificate ที่โดดเด่นและน่าสนใจของ Fanshawe เนี่ยมีอะไรบ้างผม list มาคร่าวๆ so I have listed some programs that maybe I will interview you for graduate certificate at Fanshawe. Let's start with program related to IT first. How about the new programs that was launched recently, the AI machine learning? What are the requirements for it? Do students need to have IT background, and what are some of the jobs opportunity? Postgraduate programs, if it is related to business, it doesn't require any specific diploma or degree, but especially computer IT or other program area, it requires specific degree and college. Right. Because as I already mentioned, you will have a lot of group discussion and project. If you didn't have any computer IT background, you cannot success the program, you cannot communicate with other classmates because other classmates they will bring a lot of work experience and their education background. So that's why all of the computer IT programs require computer IT degree or diploma, and if you have a work experience, will be better. So if they already been working as in the IT industry, particularly with as software, as someone who do computing or programming, this might be one of the programs that might be interesting for them, the AI machine learning, right? Right. And what are if they study this program at Fanshawe and in London, what are the job opportunity for them to find after they graduate? So there are a lot of program companies in London because London is also IT hub. Many people don't know. They think Toronto is IT hub, but London is IT hub. We have a lot of IT company, right. And all of the AI system means they also have to control the robots. And we have a lot of manufacturing companies around London, so you will have many job opportunities. Are there any other IT related or engineering related programs that they might want to consider or look into if they're interested in London or Fanshawe for grad certificate that you might want to recommend other than these programs? We also have a 2-year mobile application program.
And mobile application program, as you know, it's really unique program in the world. And also one of good thing is mobile application program 2-year postgraduate, which include co-op. Right. So you will have a 3-semester academic, and last semester will be your co-op. So you will pay tuition fee for only 3 semesters, and last semester will be co-op, and company will pay your salary. And after you finish your co-op and 3-semester academic, you are eligible to apply PGWP up to 3 years. Yeah, so good. Okay. We also discussed a bit about the new industry that was demanded, that has a demand after or as a consequence of COVID-19, which is the new program called food processing and product development. Can you tell them a bit, because sometimes we have an inquiry for program related to food science. You might want to talk to them a bit about studying this program and work opportunity in London after they graduate. So food processing students, after they finish their program, they will most likely working at a factory. So who will deliver the meals. So after COVID pandemic, actually during the COVID pandemic, many people gain weight like me. So I also wanted to control my calorie. Then actually I order special meals every week and every month to control my calorie. Yeah. So that is your job after you finish the food processing. Okay, and in Canada we didn't have many companies like this before COVID, but after pandemic we have a lot of companies because people are interesting and people also consider to losing their weight. So many opportunities in Canada. Yeah. อันนี้เรากำลังแนะนำหลักสูตร Graduate Certificate กันอยู่นะครับใครที่เข้ามาหรือกำลังฟังอยู่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Fanshawe College หรือว่าเรียนต่อแคนาดาที่ลอนดอนเนี่ยก็ถามมาได้ครับถ้าเกิดมีที่สาก็ดึงขึ้นมาได้เนาะจะได้ตอบได้นะครับแล้วก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมถามต่อแล้วกันนะครับ Let's also discuss about the program related to health service or health science. For example, the gerontology and retirement home management. Let's discuss this and then we can talk about the new program too. Because Canada is also an aging society and London has a number of retirement homes too, right? I guess. Yes. And maybe this is another opportunity for students to study and find jobs opportunity. You want to elaborate on this pack of programs? Yeah, Canada, our average age is getting increasing. So we have a lot of seniors right now because every countries have the same situation. The burning rate is getting decreasing. So that's why one of the reasons we wanted to have many international students and immigrants in Canada. So we have to expect after 10 years and 20 years who will support the seniors. That is one of the reasons Fanshawe created gerontology program and retirement residence management. If you have degree which is related to health science, such as a doctor, pharmacist, or registrar nurse, you are eligible to apply those programs, and it is a high demand, and you will have a lot of job opportunity. And London, we also have hospitals and a lot of clinics, and especially Victoria Hospital, which belong to government. It is the second largest hospital in Ontario after Toronto Hospital. So that's why we have a lot of health science program compared to other colleges, and we accept international students to all of health science program. So if you are interested, you can apply. Yeah, and we also talk about the new programs that perhaps will be announced soon. It's called it's hard to announce it. Palliative care, right? Yeah. It is the program that the student will learn to take care of people who kind of at the last periods of their life because they are ill. We need to help them to relieve their pains and help them to go through the process, right? Yes. So they who need a special care. So that is good for registrar nurse who studied in their countries. Yeah. It back to the point that we discussed earlier that London has the second largest hospital in Ontario, and
there are retirement home in the area. So I think studying gerontology, palliative care, retirement home management, they can do, package of 1+1 in this Right. area. And I think if they do this program well and it match their skill and personality, I think they should be good at, finding a jobs, right? Yes. Okay. I think recently Fanshawe also launched a new program called Regulatory Affairs Science, right? I think students who might, particularly like pharmacists who want to do a graduate certificate, this might be a good option for them. Right. Can you talk about these programs? What do they learn? How about jobs opportunity for graduate of this program in London? You already explained everything. It's the same, right? Hospital, right? Oh, okay. But IAS, like regular affairs science, what do they do or what do they learn? Well, they will play with medicine. Okay, still. But do they need to be a pharmacist before they apply for this program? Well, if you have postgraduate, whoever apply, if you have an education background, it will be their asset. Yeah. When to enter school, maybe it is not much important, but when you try to get the job, that's really your asset and benefit. So I recommend the education background. But this program might be interesting for pharmacists who is looking for a higher degree, right? Not a master, but grad certificate that is more practical for them to get because jobs. It is really hard to change the license. Even you have a pharmacist license in Thailand and change it to license in Canada, it is really hard. You need to write a test in Canada. Exactly. So that's why the postgraduate programs will help you to settle down in Canada. Okay. All right. Another one that I think might be interesting, the insurance and risk management. Is there a good jobs demand for this program? Which one? Insurance and risk management. Insurance and risk management. So, of course, because even Canada government will provide a free medical, but you're supposed to have a permanent resident or citizenship or 6 months full-time work experience. You will have a Ontario insurance, and it will cover everything. But it always take time to get surgery or medical care. That's why people also wanted to have a separate insurance, which will cover in America, right? And also it will be support, and many people already make a plan, and it will also help them to have a pension plan too, because after we retire, we still need money. That's why insurance and risk management students can help them to have a separate insurance or help you to make a pension plan. ก็จริงๆอีกโปรแกรมหนึ่งที่เป็น graduate certificate นะครับสำหรับใครที่อยากเรียนอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงมี specialization นะตัว insurance and risk management ก็เป็นโปรแกรมที่น่าสนใจก็มีดีมานด์อยู่สูงถึงแม้ว่ารัฐบาลของแคนาดาจะมีประกันของรัฐให้ใช่ไหมครับแต่คนที่อยู่ในแคนาดาเองจำนวนมากก็ยังซื้อแผนประกันเพิ่มเติมให้ coverage มากขึ้นหรือวางแผนสำหรับการเกษียณเนาะก็จะทำให้เรามีโอกาสการทำงานค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นลิสต์ของโปรแกรม Graduate Certificate ที่พูดถึง AI Machine Learning นะครับ Web Mobile Application Development นะครับ Food Processing นะครับ Product Development นะครับRegular Affairs Science นะครับ Palliative Care Gerontology Retirement Home Management Insurance and Risk Management อันนี้เป็นแค่โปรแกรมส่วนหนึ่งนะครับของ Fanshawe ที่เปิดสอนระดับ Graduate Certificate Fanshawe ยังมีโปรแกรมระดับgraduate certificate หลายๆตัวที่เข้าไปดูในเว็บของ Fanshawe ได้นะครับก็เข้าไปดู Fanshawe International Student Program เพื่อดูลิสต์เพิ่มเติมก็ได้นี่เราแค่เอาโปรแกรมส่วนหนึ่งมาพูดคุยกันนะครับพอดีผมอาจจะต้องขอรูปนิดนึงไปปรับหน้าจอเพราะว่าผมอ่านคำถามไม่เห็นสักครู่นึง I forgot to make this big and we can see the question okay we got the first question. I see a few more. เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนจังหวะจากการที่ผมถามมาตอบคำถามที่ผู้ที่รับชมกำลังถามมานะครับถามกันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเจช่วยกันตอบให้นะครับ I need to translate this first. You cannot read Thai, right? After graduating from high school,
study bachelor degree already but have not completed. They want to resign from the university from Thailand and go to study diploma and bachelor degree in Canada. Do we think they will get a visa? But maybe you want me to answer that. ก็คำถามนี้นะครับอาจจะอธิบายกว้างๆแล้วกันนะคือความเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเราอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงออกจากมหาวิทยาลัยแล้วเราจะไปเรียนต่ออะไรนะครับเราออกจากมหาวิทยาลัยเพราะอะไรนะครับแล้วทำไมเราถึงจะไปเรียนต่อเช่นเห็นว่า benefit ในการไปเรียนแคนาดาเป็นยังไงนะครับเรามีการเงินที่เพียงพอในการที่จะไปเรียนนะครับเราอธิบายได้ว่าจบแล้วเราจะกลับมาทำอะไรในไทยเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับไม่ได้มีข้อจำกัดว่าเรียนปอตรีแล้วยังเรียนไม่จบแล้วจะไปเรียนใหม่ไม่ได้ถ้าเรามีเหตุผลเรามีหลักฐานการเงินเรามีรายละเอียดที่ทำให้เจ้าหน้าที่กงสุลเขาเชื่อว่าเรามีเจตนาที่จะไปเรียนเราสามารถจัดการค่าใช้จ่ายในการเรียนแล้วก็เราเรียนเนี่ยเราเห็นว่าประโยชน์ต่ออนาคตที่เราจะได้มันคืออะไรเราอธิบายได้นะครับก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับที่สามมีคำถามอื่นๆไหมครับLet me try to see. Okay. We just got one question. Another question is just hello. Let's move on to undergrad program quickly. Okay. Maybe certificate, diploma. Diploma. What are some of the programs that might be interesting? I think one of the things we mentioned briefly is the supply chain. Because that is a growing industry in London too, if I understand correctly. Right. One of our main industry is supply chain logistics, and that's why Amazon company, the delivery company, will launch their factory next year, and most product will deliver from London to Ontario and everywhere in Canada. So I hope our supply chain students will have more and more job opportunity in the future too. So that's why we have a 2-year diploma supply chain and also postgraduate logistic program too. ใครที่สนใจเรียนระดับดิโพมานะครับอาจจะเป็นน้องๆที่กำลังจะจบม.ปลายหรือจบม.ปลายแล้วจะไปเรียนเนาะหรือแม้กระทั่งจบป.ตรีแล้วอยากเปลี่ยนสายงานก็อาจจะยังพอเป็นไปได้นะครับแต่ต้องคุยรายละเอียดกันเยอะหน่อยนะครับตัว business and supply chain operation เนี่ยก็เป็นหลักสูตรหนึ่งที่Fanshawe เปิดสอนระดับดิโพมาเนาะเรียนจบแล้วถ้าจะต่อป.ตรีก็ต่อได้ที่ Fanshawe เลยนะครับหรือจะไปต่อที่อื่นก็ได้ที่เจเขาพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นในจุดที่ว่ามันมีโอกาสนะครับที่เราจะหางานได้ไม่ยากเพราะว่าลอนดอนกำลังจะกลายเป็นหับในการที่ทำเรื่องของ supply chain นะเพราะว่า Amazon ก็จะไปตั้งบริษัทสำหรับการส่งของจากลอนดอนเนี่ยเข้าไปยังออนทาริโอตามจุดต่างๆนะครับก็คือจะทำให้กลายเป็นจุดในการเชื่อมต่อนะครับระหว่างอเมริกาแคนาดากับออนทาริโอนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับใครที่อยากเรียนด้าน supply chain นะครับ What are some of the other diploma programs that might be unique or strong at Fanshawe that you think? Well, we also good at some aviation. And so you can imagine why we have separate campuses based on the program. So we have a separate campus for media, hospitality, and multi-power and aviation. So those programs could be, I recommend. Yeah. จริงๆแล้ว Fanshawe มีหลายแคมปัสนะครับแล้วก็แต่ละแคมปัสก็จะมีโปรแกรมที่เปิดสอนแตกต่างกันเช่น Downtown Campus เนี่ยก็จะมีโปรแกรมด้านเกี่ยวข้อง Animation Media รวมถึงห้องที่เขาใช้ถ่าย3 มิตินะครับก็ค่อนข้างอุปกรณ์การเรียนทันสมัยรวมถึงคอมพิวเตอร์โปรแกรมก็มีที่ Downtown นะ Hospitality Culinary ก็มีอยู่ที่ Downtown Campus นะหรือที่ตัว London Campus หลักนะก็มีหลากหลายโปรแกรมมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Business นะครับHealth Science เองก็มีนะครับแล้วก็มีแคมปัสแยกออกไปอีกเป็นแคมปัส Aviation ใครที่อยากเรียนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบินนะครับ
เป็นในส่วนของวิศวกรรมการบินนะครับ maintenance การบินอะไรพวกนี้ครับแฟนชอก็มีเปิดสอนตัวเลือกระดับดิโพลมาก็มีหลากหลายนะครับแนะนำว่าเข้าไปที่ fanshawe.ca เนอะแล้วก็ดูในส่วนของโปรแกรมสำหรับนักเรียนต่างชาติก็จะเห็นตัวเลือกหลักสูตรการเรียนค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับ I think this has been one of the popular inquiry recently too for the dental hygiene programs. Maybe we can talk about it briefly. So Fanshawe is one of the colleges that accept international students into health science programs. Right. And it's just a few colleges that does this. And there are certain programs that students need to go to P-Health Science first, and they compete with one another to get into the second program, right? I think for Thai students, it has been popular to ask for practical nursing, and now I see more inquiry for dental hygiene too. And we want to, honestly, if they really want to pursue, we encourage them to. But do you have any tips or any guideline for students who are considering pursuing this program at Fanshawe? Study hard Yeah. in Thailand because it's a really high competitive program, and all of the medical and health science programs wanted to have a smart students, right? I don't want to say it, but it related to health and life, right? That's why if you will not be able to communicate with your doctor or other people's, of course you will make a mistake, and if you make a mistake, we cannot fix it. It is not machine, right? Life and You're a death, human right? being, right? So that's why if you really wanted to study pre-health science plus dental hygiene or any other health science program at Fanshawe, I really recommend you to study chemistry, biology, mathematics, and physics in Thailand. Study hard. Okay. And if you can find the English version, it will be helpful because you don't have to spend a lot of time to understand, right? So ก็สำหรับใครที่อยากเรียนด้าน Health Science นะครับFanshawe เป็นหนึ่งใน college ที่เปิดรับนักเรียนต่างชาติเข้าเรียน Health Science โปรแกรมเนาะซึ่งหลายๆโปรแกรมเนี่ยก็อาจจะต้องเรียน P-Health Science ก่อน1ปีแล้วเราก็แข่งกับนักเรียนคนอื่นๆที่อยู่ในโปรแกรมของเราเพื่อเข้าโปรแกรมที่2ที่เราสมัครไว้เหมือนกับเพื่อนๆอย่างเช่น Practical Nurse Dental Hygiene อย่างเงี้ยนะครับซึ่งการแข่งขันเนี่ยมันก็จำเป็นมากๆที่ GPA เราต้องดีเนาะแล้วก็จะทำให้มีโอกาสได้รับการตอบรับเข้าเรียนนะครับซึ่งเจแนะนำว่าถ้าเราเรียนพวกวิทย์มาก่อนโดยเฉพาะเรียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราทำมันได้ดีเนี่ยแล้วก็สกอร์ด้านภาษาอังกฤษของเราเนี่ยเริ่มต้นในจุดที่ดีเราก็อาจจะมีโอกาสมากนะเพราะเราต้องแข่งกับทั้งเพื่อนต่างชาติที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักหรืออาจจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2รวมถึงนักเรียนที่เป็น domestic student ด้วยนะครับที่เขาถนัดด้านภาษาของเขาอยู่แล้วดังนั้นก็อาจจะทำให้เรามี challenge แต่มันก็เป็นไปได้นะครับที่จะมีโอกาสเข้าได้ but it is possible right for international students to get into that program of design but it's just that they need to work hard try to be the best in their programs right okay I think I need to hide this sorry okay if they already did a year of bachelor degree, can they apply and request for credit transfer to be transferred? So finish the bachelor degree or just the 1 year? They already finished 1 year of their bachelor degree from Thailand and they want to study maybe diploma first and then bachelor. Can they request for credit transfer? No. Yeah, because the curriculum might not be the same, right? Right. Especially your university and Fanshawe, we must have a partnership to accept the credit. And also here's the thing, even we wanted to accept your credit, if we will accept your credit, you might not be able to hold your study permit because holding study permit, you must be full-time student. But if we will accept your credit, you might be part-time student. Then it will affect your study permit and PGWP. So that's why it is really hard to accept the credit, but we might consider to accept general education, not main course. ก็เป็นไปได้ที่จะ transfer credit ไปได้เนาะแต่ว่าจะ transfer ได้กี่ credit อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับ
วิทยาลัยเป็นคนพิจารณาแล้วก็ดูจากหลักสูตรที่เราเรียนมากับหลักสูตรที่เราจะสมัครไปเรียนวิทยาลัยนั้นๆด้วยนะครับอันนี้อาจจะฟันธงให้ไม่ได้นะต้องลองสมัครนะครับแต่ก็อาจจะต้องเผื่อใจไว้ว่าอาจจะ transfer ไม่ได้ทั้งหมดอาจจะได้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ Okay, let's move to the other part of the question that I have, which is about I mean we talked about it briefly, but how about the jobs market right now in London for students who are going to work part-time? It is like other city in Canada where people saying that there are lack of worker or people who going to work. Is it the same case? It will not be hard to find jobs as long as they put the effort into it. Okay, so right now after pandemic, Canada need more workers. That's why temporarily Canada immigration allowed international students to work more than 20 hours right now because we need the people who will work at the company. So it means you have a lot of job opportunity, right? And Canada is more than welcome to have international students and immigrants in the futures too. So this is the right time to study and working in Canada. In London, as I already mentioned before, we are the fastest growing city in Ontario, which means there are a lot of jobs. So you can imagine what kind of industry will be unique. So you can see a few things. Canada economic, of course, but you can imagine what people need after they live in new city, new country house, right? So who will build the house? Construction programs, like architecture, civil engineering, renovation, right? People might buy old house and renovating. And also who will design the city, GIS and urban planning, right? Who will, design the village, landscape design, who will set up the lights, everything electronic programs, right? And those programs will be unique. And how you will arrive in Canada? Flight, aviation, right? And also, are you going to take a bus or in the future you will have a car? Who will maintain, who will fix? What's your power program? So you can simply imagine which industry will be unique. Yeah. It always involves the people's life, right? So when you live in Thailand or when you live in your country, you might think it is not important because you might have your house and you might have enough food, you might have a car, and you might think it is not that much important, right? But in new country, it is different because you have to find a new house, everything. So those programs are unique and higher salary, right? And it is also good for applying PR. So I usually recommend students to study construction, engineering, building technology, or aviation, electronic, or robotics, electromechanical engineering, something which relate to our life, right? Okay. Because we cannot give up, and also robots cannot do it too. Okay, so good. Thank you for emphasizing on this information. I visited Fanshawe, and I just want to tell everyone that London has public transportation. They don't need to depend on their car to go from place to place. There are various number of restaurants, places that they can go to shops. They just don't need to think that, it's not bigger city like Toronto and Vancouver and will not be opportunity for them, right? There are things that they can access to just like bigger city. And certainly the benefit is to save living costs, to maybe get extra points if they want to apply for PR later on to the Ontario immigration nominee programs. We got one question and I am sure that you can help me with this. I know the answer is yes. Hopefully I'm right, but the audience asks, is there the dental assistant programs? And the answer is yes. I don't recall though if this program need the P-Health Science too. It requires PR. Okay. ก็มี dental assistant โปรแกรมเหมือนกันนะครับที่ Fanshawe แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ต้องเรียน P-Health Science ก่อน1 ปีก่อนที่จะเข้าเรียน dental assistant ได้นะครับ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคำถามถ้ามีขั้นไหนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะตอบกันให้นะครับ Okay. On the top of all, Fanshawe does provide comprehensive service, like you mentioned. The immigration consultant also work like job search support and also residence. Right? I had the opportunity to visit and stay in the residence. It's very nice. And I think it helpful. These services will be helpful. They will be helpful for students to, get settled and make their life in Canada work. Is Fanshawe famous for business and marketing programs? Well, I can say yes. We have an interactive media and business diploma marketing and postgraduate marketing management and digital marketing 4-year degree. So we have many different marketing programs and new program is coming next year too, live digital marketing products. So we are good at marketing business. ก็ตามที่เจตอบเลยนะครับถ้าเกิดอยากรู้ว่าในรายละเอียดว่า marketing and business ของ Fanshawe มีอะไรบ้างลองดูในFanshawe เว็บไซต์สำหรับ international student ก็ได้มันก็จะมีแบ่งทั้งเป็น diploma bachelor แล้วก็รวมถึงพวก graduate certificate ด้วยนะครับก็จริงๆแล้วcollege เป็น public college นะครับ Fanshawe เป็น public institution เรื่องมาตรฐานการศึกษาเรื่องของสิ่งที่เราจะได้รับในการเรียนเนี่ยก็จะเป็นไปตามสแตนดาร์ดของอุตสาหกรรมที่เราจะไปทำงานดังนั้นรัฐบาลให้การยอมรับนะแล้วเราก็ทำงานโดยที่ connect กับอินดัสทรีต่างๆนั้นเราเรียนไปเราก็จะมีสกิลที่สามารถจะไปทำงานได้นะครับ I just want to emphasize that Fanshawe is a public college and the curriculum, the programs align with the standard that the government set and they are review and access regularly and it will prepare students for jobs opportunity after graduate, right? Yes. มีท่านไหนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับสามารถถามมาได้นะครับ I also want to mention quickly that we still have the application fee waiver. Yes. So if they are interested in applying to study at Fanshawe, they can contact us ก็ติดต่อมาได้นะครับใครที่สนใจโปรแกรมที่ Fanshawe นะครับไม่ว่าจะเป็น Diploma Bachelor Graduate Certificate ก็ลองพูดคุยกันได้สมัครเรียนภายใน21ธันวานะครับเรามีคูปองส่วนลดค่าเรียนก็คือเว็บค่าสมัครให้ได้นะครับถ้าเกิดใครสนใจอยากได้รายละเอียดส่วนไหนเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้ก็เป็นอีกหนึ่งวิทยาที่น่าสนใจโดยเฉพาะใครที่อยากไปอยู่ออนทาริโอแล้วไม่ได้อยากที่จะเสียค่าครองชีพที่สูงมากเทียบกับย่าน GTA แล้วก็เรียนจบแล้วถ้าเราจะสมัครขอ PR ผ่าน OINP โปรแกรมเนี่ยเราก็ได้ extra point ด้วยนะครับแล้วก็วิชัยมีหอพักให้ด้วยนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับใครที่อยากไปเรียนนะครับแล้วก็มีโปรแกรมหลากหลายมีโปรแกรมที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับif there is no more question I want to ask you so if there are students considering to go to Canada just Canada to study work and immigrate if this is their purpose do you have any insight or special suggestion for them in general that they might want to learn from you if you wanted to study an immigrant in Canada don't think about immigration right now that's too far you don't have to make a 5 years plan so you have to pass the step every steps So the most important thing is you have to choose the right program, which you really like, which you really want to study. So choosing the program, you might have the special person who have a many experience. So you can contact him. He is studying and research a lot of things. So he will give you a lot of advice. But I don't really recommend you to follow the YouTubers and social media because they might think this is a good program, but it might not suitable for you, or they might think this is a bad program, but it is good for you. So it really depends on the people or personality.
So if you really like to study the program or if you have a passion, I really recommend you to choose the program. So don't listen to anyone through the media because they don't know your life and they will not responsible your life too. So it is your money, your life. So you have to responsible yourself. And even they said it is good for getting good job, but what if you will fail, right? So that's why choosing program is most important before coming to Canada. And you might not pass medical exam or you might not get your study permit. So please don't make any long-term plan. So please search a lot of program information and contact him and get a lot of advice from him too. So I always telling them choosing my program. And they ask me and I don't know the answer, I will ask you. Of course, anytime. ก็จริงๆผมว่าเป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยในเรื่องของการเลือกโปรแกรมการเรียนเนาะเราฟังคนอื่นเป็นแนวทางได้ไหมครับแต่คนที่จะรู้ว่าเราเหมาะสมกับอะไรมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเรานะดังนั้นท้ายที่สุดแล้วก็พยายามหาข้อมูลให้เยอะแล้วท้ายที่สุดแล้วเราก็พยายามเลือกที่เราคิดว่ามันเหมาะกับเราไปเรียนแล้วน่าจะได้ประโยชน์จริงๆจะนำมันไปใช้ได้จริงๆเราสนใจมันจริงๆนะครับก็จะทำให้เราได้ benefit จากมันไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่งเนาะแล้วก็ถ้าพอจะมีแนวทางมีแผนแล้วว่าเราสนใจแบบนี้อยากได้แบบนี้นะครับก็ลองปรึกษาทางเราดูก็ได้ถ้าเราตอบได้เราก็จะตอบให้ทันทีแต่ถ้าในส่วนไหนที่เราไม่ค่อยมั่นใจเราก็จะพยายามช่วยหาข้อมูลเท่าที่หาได้แล้วก็หลายๆครั้งถ้าเกี่ยวข้องกับสถาบันแล้วเรายังไม่เคยมีคำตอบนั้นมาก่อนเราก็จะเช็คกับเจ้าหน้าที่อย่างเจให้นะครับ I just want to say that we try to assist them when they have plan to tell them what would be good option for them and if we cannot really answer them we will ask college rep like you to get more opinions มีท่านไหนมีคำถามอีกไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตจบไลฟ์เซสชั่นในวันนี้แต่ว่าวันนี้เราก็คุยกันกับเจแล้วก็ได้ฟังนะครับเกี่ยวกับ Fanshawe College เป็น Public Institution จบแล้วขอ PGWP ได้นะครับอยู่ที่เมืองลอนดอนในออนทาริโอนะครับแล้วก็มีโปรแกรมเปิดสอนหลากหลายมากนะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับก็มี application fee waiver อยู่ถ้าเกิดใครสมัครเรียนเราก็เวฟค่าสมัครเรียนให้ได้นะครับ Well, thank you, Jay, for the interview session. Any other thing else you want to mention? Well, I had a really great time and thank you for inviting me and it's my pleasure to join your live and next time I hope to join again. Sure. Next time maybe we meet in person. We'll do more in-person event. But thank you so much for the live session and coming to visit us. ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามแล้วก็รับฟังข้อมูลนะครับใครที่มาฟังย้อนหลังก็ติดต่อมาทาง Line Official ด้านล่างนะครับเป็น assign KORPUNGUN ได้นะครับขอบคุณครับ Thank you so much โอเคบ๊ายบายที่สาเดี๋ยวกดจบเลยก็ได้I look up there are 710 that's on Facebook I did not check on YouTube yet I think it was okay I enjoyed